Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Chiaragire chinsa isato chiabono mogorobo mwanchumo ligire chitariki sano na ibire chomutenyi gatano na kabiro mwaka wechiri ubera na merongo ebere na nyase ntundende hekirenge keno kone kingatonyera ko batogo kumanya nganyale ko bagagwateka kuruba ketego ikera chinga kibu na chigati ali to kwalegalete mwanchumo ligire ya mateye mokuru ase kinyorokia water supply kigotoka imeye wodi ichuni goesokia na koboli abali ababwate okuganyo ko yabanyale ko bako babwate sia ase ekerenga yo kwaligania umujega bwoko mwenia omwanchwa obo yonyalete ko bagusira bagusiro bugima bwa chinga kicho korobekana echo eyo yanyalite okorobekana ko kwanyalite ko bogo kwenekiwa imeye county ya Nairobi kolengana ntabarabuni bagata umwanchu yobo anyara ko bagagusira sege kegetambe nabo igo okumulia kwabo nigo banyalite ko bakonyora omubere oye asengendu ya city eyo nagati ali yamange to kwaliganetie togendale ngo chanda sege kakireta ligetambe nyara ko batogusanga muna asenchire wikirano. Wetera asemi tanda ite ya Facebook Ndizi TV News Digital, wetera YouTube Ndizi TV News na bwege website ya www.ndizitv.net na boko ya bwatia ya monembero beri hotogento ko kwaliganiria chinse merongo ebere na nyama tukatano na bere ya wiki ulio koene kiabura chivicha amonelio lyago chira senchire wikira nigakuru kwa Sara Mumanyeli ne Josephat Misingo kwaligania tutenda ko batogusanga munayi kuru muchakano go ikira omwelio tugochaka amono roboti rogo ichania kigima nigo abantu batamanyire banyalete ko bagosagana eduka moyo monchorelia aselieta omungina Doris ondieki ase ensemo ya Kiogoro chinga kibono banyalete ko bakomubeta omungina oyo emeyogo ikera ogo kwana boigo kumutigera omurabo mungina oyo Doris chingoma echinga kibona gena tokobaga korwanira obugima bwaye asenya gitari ya moyo mochi obosongo kolengana na eyamateyo nigo banyareko bakogikerie kora ekiasabanyareko bagoteba omungina Doris tabwate mangana ande onsi na muntu kurende chinse cyo kiro so sitituko elio legoro chinse sato chebotuko echinga kyababegwa banyareko bagwikirana seduka ya echinga kyareko baga koyesieka engane yoboigo iganyareko bage gosirwa nero mwemsebe godia Kiogoro golta muchachu yunyareko baga kugikiriga kolekyo abigo kobolia ebitengo birie byo kweno bolendi anene korwa abanyanyimbo korwa segeta sendi ya Kiogoro banyareko ba maiso na kwerekinga banyareko baba kokora chitaro cyabo cyabene chinga cyabo tuko echinga kibono bagenda tuko baba kwena na obolendi gocyase abamenyi asense mingo to munyemurikyo ito Evelyn Osero amateye mokuru wa sekenyoro kia matongo wodi ya Kiogoro bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigetigire na mayanda manene kubatikana nogo itwa kumungina bwenke yo serieta Doris ondieki asegotebekana buna nigasaga netwe n'abantu bakagere koba abayibi chinsa isato cyobotko bugokera rero aseduka yae nago kenyanwa nemioro chinga kiboigo mwano yabete kagotigerwa chingoma ichagendera tukobwenya asenya gitari nkamu kurwalie para nkamuire kioski ya opposite country club eduka sakobera nkamutigo ngachanka akarna jitenka rosa ngatumia epika pwega yemurutima yaga ikaye umwana no mumuromoke awe ndachi kumuikurwari muina molete
ekera igeto tachiti gonkwanira pakangacha kuigwe gari komnyo kigune chimbiro ga bugo chabururu ekera getetirisha ne chinguru cheigoro nalima ruete senarenge ngasoka gocha isiko nganyora umwana oyirara amanyingo mutwe mogini nko mubori antevi kikyari agantevya machamba seitiro mungine sedu karenge kamusukia nsa ya mase gari yikyagara gabwata manyinga mange ngagendie gari yo pakase eduka yarenga ariyo Post Country Club Pernaso eto nyumba igona nyorete mungina itire amanyinga amanga itegete amateyo ebwatire no muichano nigo yagikirie ngana yo kwirana inse kwe birengo byoburendi kwirara ebikore nebyo koenekiwa kigoro ntobwat security monso mukigaria ekeborogi utamba omo MCA we wadia Kiogoro nigaburiwe kwango yo muroberi obukubeka chita ya chapara ose street lights asekerenga kyo koroberia avaunchoreria chinga kina baigo koreto burendi nari ku request mheshimiwa Walter ate mechu chini umungino yero kure abangina bandi mbere bakore byasara nkiraria abagaka mbere bakore byasara nkiraria babikiru security lights elindi kirenda abantu abo mugasochiche. People now are alarmed. They are not going to do business. If they are not going to do business, how are you going to get the revenue? Nigo bona bamenyi bechinseme icho baburiwe kubwatirana monaso wa koroboti igoro yabakagerwa eriko konya ase obutki. Onya batu gutete kende anye nabuo kumanyete kieni kende orarore kiratokonya mangana yira se serikali inyare guchunguza abantu abanyorwe obumayini bwamaye gutuka okoboria se serikali nene no goswagati na gokonya sogokine birengo byoburendi nabo igo gosira asemirobere yo komoine nyagusira se serikali yoito enene kitu ari kugisaba security ono mwari muri taya emyaka ibiri yaerire. I would like the government let it provide enough security to this place. Because this is not the first case that has happened here. Help us so that we can have a good send-off to our mother. Omo MCA wenseme yo Walter Muchache nigarwe ngora ya yabene na kugikiria egekorekyo asabori oburendi gotingirwa enseme yo asekere bikole bunebyo byabuchire. Abona aro chama yanda manne mono koromo ngori araire duka ya yensini ni etali nene arairense amanyinga itegeta manga mono amangana insecurity abeire bube usiye itongo sareke gocha nanda abantu abase bajete ntangene police station ya Kiogoro asitubwata abasigari babekire baro babwente ko tawusalama ingo sabo mo speed okisi amono mo CS Kiogoro onye tibali kobeke team yabo bya ekore security abantu baito burendi butakire iko togo chikotenna isiko totebya abantu baito berende asengenje serikali yasinyiri kubarenda Eretriane Evelyn Osero. Bienveno omoliki oito Evelyn Osero saraboti urwa senchira yobo ikiranu maiso amange nigarigireti anene ensemo elia yobo tukinga banyarako bakorobo tukibwa bwango heliyo bali abanyarako bagwikiranye obosali obo banyarako bakobekwa biara ime ya constituency ose bunge ya Nyaribari masaba korwa ase award ya ichuni ni gobono abanyanyimbo bachakire obotuki elio koene kianingi kirete ogosiria kwa obugima komwana oyomo oyore omorokiwa ase skuru ya bogeche yegotoka sensemo eyo ya ichuni kolengana na eyamate wateberenga omwana oyo niganyara kobaga guchabitiwa gose goitwa amono mugambi bwenseme yo nabo igo banyara kobaga kubuligwa amase korulwigwa amase amono mugambi oyo hayango bwatikana no mwana oyo gotaikirana ase skuru asekeria bagoteba niganyarete kobaga gotumwanganyare koba igakoira school fees no mwana oyo gotigaranga kobwatikana ekerianga abaibuli bahe konyarati baranyara koba konyora chibese chirinde banyara koba kumwirania omwana obo school nengana boiganyare koba gogikeriwa amona abarai agati abo omwe MCA ward ya ichuni yoboigo onyarire koba gakomo mocho mugambi yo nakoboria bone serikali nyara kobe gukora obutuki bwango heliye ya mate ya nyegosire nyara kobe ukiranigwa
obwene bwabo bunagotomanya omurikito Mildred Mumanyi. Amate eyemo korwa chinsemo cha Mabuko sublocation yereme yewadia ichuni nig ereno mochano maiga yo mwanobo ole ekirasi kya kyanda konywa eliogo na gusiri obugima bwaye asikerikia gotebekana buna nigo omugambi bw'ekenyolekyo airerete omwana oyukonywa eliogo kolengana na iso niga egekolekyo kemogosete watu alengene purata yana litukeriria ramisi na bata korete gente kebesa na indu na baba minto mukumeti sana na bakorete gente kebeka kya ba minto bone sinyire gento to anja kangi punishment yo chiko na choko nyansi boy anga na boy ya die wana kana nyalete purata bari mwana yuko chedi karaka nyagitari na mamu mwabo ikona roche buga sana na goiteta na anja na ngagite biranya bibere kolengana ne amate yaiga nigo banyara kwera buna nigo omugambi anyarete goita omwana oyo na kumurulilise asichinsemo cha Chansoni busyo bwatata omwabo koirera omwana oyo kuimokya igetambukiro gyo konywa eliogo maiga yo mugambi komobolia ningi atachirete eskuru mwana mutati challenges cha kamatai omochando mutangani naona waga sabuni gakubora igento kende eskuru no ale ngotange tukoba school kera na litukeli igora no alenge school lakini akaselimu elimu na presigezi akamochaba na kumweka release mweka release kwa na isere na mochabete na rawa kumweka release lakini ndio isere na mokani tinga takomweka release kitago nchaba ingi nako na ile anta tinga na kora na tigera ndaka na ena bakwande biashara byao na isana matete aje komokorera gasi asino banyansi ariko chikomonachira kina asa na irane go chinyomba inko igwe biku na yayo mwana onyurerio iriogo inkia gonyurerio ngabona jetimanyeti alitogwa to mwana oyi tokonyora ngeke na riogo ririo na nywete tokomomia kuchinya gitari nali inyate report mapema inga umwana uri osirire nanyate simu kurwa somo tureti abonde inga taye family umwana uri osirire nigo abarai ao baikirana asengeyo asekurwa obakonyi ao bakoragwa no mo MCA wenseme yo Wycliffe Chocha nigo aichanira egekolekyo asebono amochirie omugambi oyo ase egekolekyo atwani njaye no tala obuno mugambi ino rade gianchanda buga kyumwane kirago kubakori kero mondo liuko omotenga you are the cause miyeri gare kubuguri simi akire principal matenga watumira omwana oyonka lakini mutu na magega kene karo tendo kindi ngiyo omwana ko yumwate birenga ago soka nyatabuga tike barua kuragera nkoyo naira na gosembuti and then omaya kobeko mugako ya this age kwa rusiri omwana oya kwa moite baka kwa mwerelisa obeko mugako oyo emiaka ya iso moite and then you are telling us we cannot be able to speak about that to irubo mwanya bantu that is bad gona abasorere mwesi pito na senjera yekene toteba ni obo maene la lei numero anyoro busibuli it is law and no one is above the law nonyana bonigo agania eserikali kuimukya egetambukiro kya mwango maiga ya matanga yiyo mwana oyo atarariganigwa and we will not take it like justice must be delivered ikero kinkiyo onyo no muntu akoenda kayo mwali mwomoyo agendenka abantu ba Mabuko sublocation impabwata abantu baragambe nande barara abantu biya kogera ndoko chato pretendo cyako kotuberere bintu kwegerera abantu bagukandamisa abantu onyo ite toyo senane mami ngo koraro yondi kolenga no mugambi oyo nigo akanire amamocha yo asagania abayiboli goika abana babo ange na koyene kyabuna ngo cyabale eskuru patanga mwana yeni wose mambien we will not allow that. Let's get answers fast. Tumanye gochaka wikaransa kurubiria matanga yo mwana. The one in and obo tukini gobogenderete ko mubere bu mwana yo ogenderete ukendera asengendo kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Mumanyi. Biamono omuliki oito Mildred Mumanyi asarabotirwa senchira yobo ikana totegarete ase bunge eyo magega yokobora ase egeka ekenene bono nigo
omo nigo ya mateye mokurwa asensemo area ya Ichuni anene ase kinyorokia water supply nyere ko bagwesokia na koboria ababuatani na bali obwato konyo kuyabanyale ko bagwesokia elio ko babwatesia umwancho bodan kanosongo konyora anene emirobelio emia yoko mwene dan kanosongo niganyalete ko baga kobora sigeka chinga kichiria chokorobekano kwanyalete ko kwene kigwase county ya Nairobi nabuge ya mateya yeko nyora omubere oye asenkendu ya city mochari asebono yababereire egetiro ekene barabukoroberia na kurusyo mubere oyo kurwase county ya Nairobi goika ase enkayabo elio kubeka emeroberio yoko mwenia nigo ya matebo igo yenyere kobego teba nigo dan kanonsonga linge bwenge njokegima naboigo esiro ase ya mateya bwenga naboigo bagenda tokoba goicharera goikera boniga gotumanya muliki oito Paul Kapokara nyangau nyakundi marehemu Duncan Makwaye Onsongo n'umwana we ndugu yana. I'm disturbed, challenged. Omwana we on 2nd this month akabora kura nyumba yane yaye Nairobi Murorongo oligigu up to 5th this month, Friday, he was found in city mortuary. Alikuwa ameumizwa sijui ni nini, sijui aligongwa na serikali na wa askari. Sasa sisi hatuna uwezo wa kumtoa Nairobi. We are requesting our MCA Ombande, Daniel Manduku, our MP, and the government of Ghana in general to assist us bring our son back home. Nime kenyoreki ga kya water supply asingeye gaya William Onsongo amono murugyo ya Grace Kwambuka abo bagendrete kwichanira igoro yo gusira ku mwana obo asirita Duncan Onsongo oyego tebekano sirwe gimabwaye chinga kichokorobekano kugwa korekana imeyo muchulia o Nairobi no mwana we ndugu yana. I'm disturbed, challenged. Omwana we on 2nd this month akabora kura nyumba yane yaye Nairobi Murorongo oligigu up to 5th this month alikuwa ameumizwa sijui ni nini, sijui aligongwa na serikali na wa askari. Kurengana mone amatega nigo batema kumurija chinga kiabora na amaiga yaye gutuka senkendu ya city asebono bagendrete kwichanira ege kore kiga mwana nega ringe ngakie ya maandamano lakini bono tema etinga ngote bunga aborete bono konsinyire lakini ngote kunga otokire city mortuary Grace Kwambuka kurwota supply umwana Dan noyone nche na chiete ostoka nganyoro mwana Dan ngotebi ungo mwana aburite kuruchima ine agendrete kurigigwa akarigigwa njinda maitikende yonsi kacha kanyoro mwana bagontebi ungo mwana ari city mortuary Nairobi kasitoka bantu ba minto aki rora mabira goche so enkeyo mwana urio onene rore ngetegemea goche enke igonkumetinga kinda akora abantu ba minto watakana muno botakobotinde nigo ya matebono ya sokirie na koboria barayikurwa sorogongoro igawe soke bonenchire ya muyoko bakonya gusira elio koleta umubere onya gusirenka na kuruberia amatanga ye akibona gotugusaba abantu ba minto bogwancho kuyaga akimotokonye mweshimi weito Manduku akiembande siocha tokonye gakiarati tokonye aki omwana gasirire tare nenkeye morocho bakongu tobwate ntobwati kende
aki abantu baminto mwesi tororera mabira motokonye. Tuna uwezo wa kumtoa Nairobi. We are requesting our MCA Ombande, Daniel Manduku, our MP, and the government of Ghana in general to assist us bring our son back home. No mweli oye niko bagendere kwa bakujibulia serikali kutatumeka chinguru chinyinge chingaki abananchi bakurobekana kurwasi nsemo au. Wananchi ngobolia serikali yetu ya Kenya etiyo tumia chinguru chinyinge gochase abana abaito barenge go okora peaceful demonstration egarete gotumia chinguru chinyinge babona yaretire asara ase Kenyoro umwana babona nare orenge tegemea ase ngeye bona maigorarire. Ginko ripoteri getaseni kia wanjete kia Ndizi TV inchego nguru kwa Polycarp Okara nime ya Kenyoro kiga kia water supply asingeye igaya William Nsongo amono murugyo ya Grace Kwamboka abo bagendrete kwichanira igoro ryo gusira ku mwana wabo asirita Duncan Nsongo oyego tebekano sirwe gimabwaye chinga kichokorobekano kugwakorekana imeyo. Bienvenido omoriki oito Polycarp Okara korwa ase award ya Gesusonigo ya mateye moboigo ya nyarego somo nchiryo yomo korwa ase chinseme cha Gesusonigo arebirero magega ya babegwa komo cherera se eduka ya yobo nchorelia ase babwate gosabwate babwate ebunduki na boigo komo ibera echibesa korwa ase eduka ya yempesa kolengana nere ni gobono agana tokoba kolera obwene bwaye asate birunde tayo nyarekoba gakobe kwa biara se bwo nyarekoba koboria serikali nyarekoba ko butukibwa bwango elio kwene kiabuna oyo nyarekoba wikirane bosali bo nyarekoba kobe kwa biara. Buscar tomate biasa listo para jalengi chinsa sama chayo ni bolete palengi ne tiene custom kanyara bantau ba kasoe dukaini agonde mama sisi majambas ni gachuonjo kango chukulie chumaya kanyara betu baka torkonyara kubarara ake gohingori gere gutimoto nganyara musigari yomo gosoa gutemene bunduki agasukuma customer twali ngenera akamutera rachini ba nanje ngo chukuligere liyo ngakiranse moi agacha kandebi ngachibese chonsubu atenga batayibese chu kangse sandu chibese njari ngitire jari ngene bayanse amana chiro chibakaimuki bagande bese chinjira isana Kabate tibase chindinchire sanduki munogari bakamnyoka gojobons ago iko bakanyara challenge siningi ya staisa ande bese chinjira isana kabate bi tibase anchire chiri chimasini chimoino ndatera chimasini chuko chamba bekire tibase bakaimu chimasini sato yama ya KCP Equity na cooperative Karena banget masini ejo bakambuli na kiko tubikira chibesiki ngabateye ni numurante binango babikira chibesiki bakantebi uko tubikira mpesa tole no gukumia machambasi atonyarire gesuswa ntuma yese serikali yitere abangina bagukururwa bawuruchibesa na bono moto korone ga urwetu akaruba kabachibese bengi igatigalite pira egento nande gento ngokumia karatu agera basigari esimi iga bagotire igoja nga bachire nga kibako genda babwate kibunduki na basigari babwate kibunduki ntuntu bwate kende. We are bringing to the government of Kenya security ya Gesusu ebe right na ndebe eto kororo etu akiri na tigato genda kororo akibese kikyo boko tukiakete tumanya konyora kyoni ya udo tukibese kyonsu Oni tu sinyire na nki to wocha gwekonyera kyaira ntubwati kende kyare tuwa ijamuna na tonyorege ebese itogore none sukari togore none sabuni
Korange birengo by'uburundi ime kaunti ya Kisii na Rongoro gusibya nyere kwa bikwirana ansene changamoto nene uchese chinsemo chaito cy'uburundi kinyara kwa bachikwandikira nka kinyara kwa chigokora emeremo yabo aliye nyere kwa bakorekana isiko Rongoro gusini kwa mukonyi mumura yibwense Rigathi Gachagua litkorera nyara kwa wikirana somorobiryo nomoyega bwa masabo nyara kwa bago korekana se kanisa ya PEFA imeye kaunti ya Nyeri gokwana korwa asenseme yoni Gachagua situndende nyare kwa bamochia egati yabara yabagenda tokoba gwesokya abo igo kwagendera kwa bakomochi gati yabara ihabo bagenda tokoba bakokwa nabube igoro yabara yibanyare kwa bagochorwa nabana inchi kolengana nere niganyare kwa bagakuba buri yabara ibonsi abachori na wakirukura banyare kwa bagwikirani chira cha magendero bune serikali ya Kenya kwanza nyare tokoba gekolia chira chinga kiche campaign. If the Deputy President Rigathi Gachagua is a problem, let somebody else lead this war on illicit brew so that they can continue, so that we save our next generation. But you cannot destroy an entire generation because probably you want to undermine one person. He's just a single person. How do you sacrifice an entire generation, a whole population, because you have a scheme against a leader? And the problem of that leader being truthful and listening to the ground. Mimi hakuna makosa ingine nimefanya hata moja, ni hiyo tu. Kusema tusikize nini? Yeah, that's all. Let's listen to the people. So let's be careful. Let's overzealous public servants not undermine the president and the government before the people of Kenya. Let us be careful. Let us think about the people. The people of Kenya do not want poisonous alcohol. They do not want illicit brews. Why are you forcing them to take poison and illicit brews? So I listen to the people who have employed me, and I always associate myself with the feelings, the views, and the aspirations of those who have elected me into office. Even I assist the president, and I do assist him in all his work. But I continuously listen to the people of Kenya so that I'm able to give him good advice. I'm also able to make the right decisions. Because leadership is about the people. The people must be in the center of each and every conversation so that we are able to make good progress. Egati yabrai aabeka bechi kanisa kurwase kaunti ya Kisumu nigo banyare ko bagweso kiana ko muboria umurai bwense Dr. William Ruto nyare ko bagago ikirania okwemurungania nabigo amaganyo yekyombekeria gia jensi gose abasae ayango bwatkana no gweso kia sobonge na korobekana se chiwikibere chenyere ko bachigweta korengana nabarabo nigo bate biregati amaganyo banyare ko bakobeka mutwe yomurai bwense nigo ale amaganyo tali yabasae buka kurende yaba Kenya bonsi asabiga nyare ko bagoteba kabak muburi murai bwense nyare ko bagako bekemerobere unenchira ya mayo korobia uchumi ya Kenya yagendere ko bagego kongamano. Will fully fulfill all the requirements and all the desires of the Gen Zs, that this country will go miles ahead. Because we are looking forward to seeing a country which is corruption-free, a country where no one becomes extremely rich and the other people remains in utter poverty. We as clergy, we are praying. So many clergies are defending themselves by saying they have no problem. But I am saying as a church, I think there was a time we failed. I may put myself aside, but church is church. When they talk of the church, they are talking of all of us. Whether they are Catholics or Anglican or Pentecostals, whatever has happened in the past. We are saying that if we do not speak one voice, then some of us speak and others do not agree. Then our voices are mixed up and the Kenyans don't really understand what we are talking about. But I pray that from now on, as we move on,
Nigo egati ya bana siasa korwase county ya Kiambu banyarako bakonyora chingaki chingongu chingaki banyarako bagwikirana ase amasabo ase kanisa ya Mayege Katolika ase omoche okikuyu korengana no boterende bwe kanisa ya Katolika ni watanyarako bakwena nali bagagocha sabana siasa abo helio banyarako bagokwanera ababwatani nonyena bonigo omugabana bwe county ya Kiambu wa Matangi boigo anyara kobaga gotogia ekiombekeria ya Genesis ase okwesokia abo kwenekia buna banyare koba kurwanirira obwene bwa bakenya buna inchira yemo yo kwenekia buna bakenya banyare koba kwenyorera mirobelio ya magendero. Nimeshukuru father wetu, tulikuwa na MCS simame mahali mlipo hamwezi kuongea, tuliambiwa tusiongee. Wasimame tu. Wasisimame. Waketi vile wameketi. Haya basi. Basi this is called the Gen Z time. Ama namna gani jameni? So kwa hivyo sisi lakini wacha tu niwaambie tu Gen Zs wetu. You know, people may misunderstand what you are saying and what you are doing, but you've done a good thing. You've done a good thing. Because we must bring about this generational change and ensure that there's a way to do things differently. However, wacha niseme tu hawa MCs wangu wako na tabia mzuri na tuendelee na tabia mzuri, msiharibike. Mtu akikuwa na tabia mbovu Oroboti urukorase county ya Kiambu mwancho morigereria ntarogoto ikira omwerio bwa maya chinsa sato chebono botu kwangirira bagiri kugwakira ngambie mono asokoneka kwanyare kubogo gusanga amona intwe maya amaya na bigomero beli ao itokena toka botu kwariganira kurase geta seni Kiendeze TV Dolin ka mwenga uruchise mocha kebiri kwa gotebanga no agerete ko bako yabwatia amayeya ntimirobelio ao imigeta seni Kiendeze TV runyara ko bako ene kebuna chibichamaniro cyago chera senchira yobo ikirano nigo akoro kwa Sara mumanyiri nengoro kwa Josephat Amisi nakoganirie obo ligereria obiyana bigo botuko obo twerero imigeta seni Kiendeze TV.